Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó añárar macáyek? Yián to ekkán añár ustade, añárar mastor ekkán giyan diya, voice message aicce de battún 10 minit falla, naki 1 minit. Toi ene hotá óilde hon ki molir nam diyóre Kuran Córif ayatore báñgi suri sodor bodor gorí féle no, mani goródde yián apna zagat asé. Foila sátor mazé har hotár mazé juab diyé de buzí de no fari, naki añárar Ustad Abu Abdullah naki añárar Cek Abu Marwan naki añár hotát, yián to buzí no fari re. Hon video mazé bóle itarar amir muhtaramor foto diyé ar har har diyé, enta hoile hoile ya. Toi foila sátor tai hoódde ki manúic zibáye boyan goijjé íba Arkanor no bóle. Toi íba Arkanor zodi hoódde óile, córiyotor mazé Kuran Córif ayat zibá íba foilló ya, "أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا." Ehón ayat íbar mazé defai jihador mutalleka Allaye ejazot diyé de musolmanore. Ento, to ehón hókumotor military loi miliyóre zetará Mog bagi asé, e party itarar loiyóre lorai gorón, yián ayat ibáttu buzá za niki bóle? Íba Arkanor hoódde no né. Ze manúic yar agottú Arkanor maincólla jihad nái hoiyé de, ei manúic íbare rod goródde, íba Arkanor no hoiyére. To tuñí Arkanor niki? Arkanor óile Kuran Córif ayate hókumotor military loi miliyóre, hókumot loiyóre bogawot goródde, hókumot loiyóre maramari diyé de, arek partyre maron nan, yiánor nam defai jihad niki de, ayate hotá buzá niki? Toi tuáñra fonná foijjó bóli hoór, macállah, tabarakallah, tuñí Arkanor bóli hoór, Kuran Córifor tofsir, maáni boyan gorór bóli hoór. حسبنا الله ونعم الوكيل. Kiyólla katel bonor ó bái? Katel no bonis, zalem no bonis. Buijjó né hotá? Kuffar ókkolor, yáni listir mazé óiyore, musolman zetará mozlum, aberiya ókkol zetará asé, añárar Arkanor Rohingya ítarare mari félaibolla bóli katel no boinno. Buijjó né hotá? Tóile ítara maramari diyé. Tuñí ek partyr loi miliyóre arek partyre maribálla bóli de tuáñra plan program ziín goró, ín jihad hoó niki? Ítarare niki ayat ibá ejazot diyé de? Ki buijjó de, ki buzáibolla saódde? Ayator mani buijjó? يقاتلون mani ki? Lofz yuqatil íba hon babottún? Íba hon babottún mani ki? Íba ki buzáito saádde? Hoóñtte ayat íba nazil óiye de? Ki hon tará? Añí ekkán gorí Arobi ebarot ekkán gura amikká muktasar gorí ekkán to, yáni ayator tofsir córhe aníyore diyé. Ze taráttun Arobi mumarasa asé, onará kúb bála gorí buzíba. جاءت هذه الآية في وقت كان المسلمون قد بلغ أذاهم، وبعد هجرتهم إلى المدينة أصبحت لهم قوة. Dekó né? Zeéñtte Modina Córifor mazé hijrot gorí giyé musolman, e surotor mazé taráttu ki óiye? أصبحت لهم قوة. Ítarattú cókti óiye, kuwot óiye. تسمح لهم بالدفاع عن أنفسهم. Arobi ebarot fori fare no hono bái bái. Onno tana hoddúr óiye hoité no fari. Ar zonor hotár mazé attack goríbar agottún bála gorí Kuran hádis mutala gorí, study gorí, ore asé koumor muúntu aiccó. Defa an nofs, ibálla bóli ejazot diya giyé de Allar torfottún hoóñtte, dekó na, وبعد هجرتهم إلى المدينة أصبحت لهم قوة. Modina Córif zonor baade taráttu kuwot óiye, cókti óiye, afrad musolman bec ói giyé goi. وتعتبر بداية تشريع الجهاد. Ibá ayat, foila ayat, jihadolla ejazot diya giyé de Islamor mazé. حيث يبين الله أن الجهاد مشروع ردا على الظلم والعدوان وليس لأغراض أخرى. وليس لأغراض أخرى mani ki? Tuáñra elai kalimatullah lorai gorór niki? Kiyólla gorór de re? tuáñrar hukuk, tuáñrar mal sompotti, izzot nuksan gorédde buzílam. Toi tuáñra ítarar loiyóre mukabela goríba de na, mukabela no gorí tuáñra edde aigiyé de. Ar tuáñrattú ki cókti óiye? Ede ayate hoódde ki, zeéñtte Modina Córif aiyónor baade taráttu sáhaba keramottu zeéñtte cókti óiye, tar baade ayat ibá nazil goijjé de. Tuáñrattú ki cókti óiye? Hon cókti loi to mikká zaibolla soódde? Ar militeri loi mili Mog bagir loiyóre maribólla maródde, yiánore ayate buzá niki? Toi tuñí hon Arkanor buli hoó, ki buijjó de tuñí? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Defa hoó de ibár mazé añáre maitté aiccé, añáttu ziyán asé, laçí cúñça loi yián hoó de, ítar loi mukabela gorí. Yá yó, añí ítar loi zittúm de yián, ar ki táa foribó, acá borca táa foribó. Ene zaiyóre zan don goi, tottú kissú nai, no plan zano, no cókti asé, no kuwot asé, no tuáñrattú de asé honó edara asé. Ene zaiyóre de asé, ene jihad, jihad, hoóde ayat mazé foi hoódde no. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam ar sáhaba keram loi tuli fuan niki? Der gada, zotikka moloi, mizzi ókkol hoçiyar, boiddo ókkol. Tuáñra goríkka zo niki? Ere bouto sári felaile goríkka zo bóle. Maincé hoódde yá, tuáñra zotuk lo do bóle. Tuáñrar ki hoiye jihade? Ki jihador mani buzó na tuáñra?